¿Qué ha significado eh, la persona Robert Jandor para la República Dominicana y qué la República Dominicana ha significado para él? Y también como hijo adoptivo, como decimos, de la República Dominicana, siendo un arubano, con sus raíces acá, ¿qué ha significado ese señor también, en su opinión, para esta isla allá fuera de la isla? A usted la palabra. Primero que nada, muy buena tarde a, a todos acá presentes y a los que más adelante lo verán en, en los medios de comunicación. Eh, quiero corregir algo que vi en el documento acá, que dice ícono musical arubano. Y es que Robert Yandor, mi amigo, no es arubano nada más. Es un ícono musical de la República Dominicana y de Aruba. Ok, gracias Tenemos- por la conexión. Gracias por la- Tenemos, tenemos que decir arubano porque nació aquí, físicamente. Pero el señor Robert Yandor, desde que, desde su llegada a la República Dominicana, fue para introducir un, un instrumento musical a nuestro merengue, a nuestra salsa y a todo tipo de música que él tuvo la oportunidad de tocar en la República Dominicana. Fue uno de los mejores músicos de su época en la República Dominicana, tanto con la orquesta Los Hijos del Rey, que fue una orquesta que nació como para dar empuje a todos los artistas de la República Dominicana y a los que llegaban para catapultarlo a la fama. Los principales artistas de la República Dominicana, eh, conocidos por el señor Robert Yandor, como fue Fernando Villalona, Sergio Vargas, entre otros. Bonnie To- Cepeda. es- exactamente, Bonnie Cepeda que, ha- que recientemente estuvo por acá por Aruba. Todos esos artistas pasaron por la mano de los hijos del rey. Entonces, pero donde más el señor Robert Yandor se destacó fue con el caballo mayor, Johnny Ventura, que creo, si no me equivoco, fue con una de las orquestas musical que, que más tiempo duró permanentemente ahí y fiel. Es tanto así que el señor Johnny Ventura no lo tiene como, como un músico que, que trabajó en su orquesta, sino como un hijo más de el caballo mayor Johnny Ventura. Así es que la República Dominicana tiene mucho que, que agradecer al señor Robert Yandor, a Aruba, por, por tener este digno hijo y un digno representante de Aruba en la República Dominicana. Yo eh, he observado que ese éxito que usted tuvo en República Dominicana, algo que lo hizo muy, muy popular en República Dominicana, era un merengue que se llama eh, Dominicaní. Dominicaní, Dominicano soy. Entonces, nosotros seguimos en deudas y Robert Yandor no es una persona que pasa desapercibido en, en su país, en la República Dominicana, eh, como tampoco pasa aquí en ninguna parte que va. Así es que creo que el reconocimiento que se le va a hacer al, re- al señor Robert Yandor es muy merecido. Así es que adelante, señor Robert, y prontamente lo esperaremos nuevamente en República Dominicana. Así mismo. Bueno, Dari, danki na eh, tur esnan di prensa presente. Eh, señor cónsul, muchas gracias por todas esas eh, lindas palabras. Imagínate que usted sabe y convivió todo lo que yo pasé allá en la República Dominicana. Y verdad, como me dicen allá, el hijo adoptivo de la República Dominicana. Y yo me siento ser eso y será siempre así. Muchas gracias. Así es. Así Gracias. será siempre. Mirto, danki. Um, mi ta kontentu uh, ku bo ta aki presente i tambe kontentu ku Mirto paso. Mirto a hasi tur lo posibel um, pa forma, pa hasi esaki posibel pa e pueblo di Aruba. Pasobra, mi tin ku gradisí, pasobra el a biaha ku mi. Nos a bai tur parti kaminda na, na Repúblika Dominikana pa buska tur e historia di mi, eh, di mi bida. Asina nos a aserká tur e hendenan, tur e artistanan, tur esnan ku a konosé mi di serka, tur esnan ku tin algu di bisa di mi, di tur e historia di loke ku mi a pasa, di loke ku mi a hasi. Bèrdat mi bida tabata grandi yanan, mi a hasi hopi músika, hopi areglo musikal, koro na kantidat. Direccion den studio, mezcla di disco, graba asina hopi baho, maraca enzovoorts tur cos m'a haci na la Republica Dominicana, manera señor Consul a bisa pasobra esai esei. Mi ta contento di cu esaki lo sali pa dia diesnuebe di di november aki, ta djaluna atari seis or padilanti na Cas di Cultura cu. E pueblo di Aruba por bai y mira algo di mi bida, di tur loke cu mi a haci den bida internacional. Mi ta masha agradecido na esaki, na tur esnan cu a envolvi den esaki y naturalmente na Mirto, na George pa nan empeño di nan trabou cu nan a haci pa nan trece esaki dilanti pa e pueblo di Aruba wak tur loke ya un parti di mi bida, nos no por pasa tur cos, di loke cu mi a conbibi den e bida musical como un Arubiano cu a yega den e bida internacional. Danki na Johnny Ventura, semper mi ta bisa e, pasobra te ta esun cu a duna mi oportunidad di bia mi afo. Anto e ta mane meneer Council a bisa. E semper bo bo papia ku Johnny e ta bisa bo no Robert Jandor es mi hijo asina e ta bisa pasobra e ta konsidera mi komo un yu di dje pasobra mi a traha hopi di serka kuné den hopi kosnan ku el a di su orkesta mes e pro despues promé i despues ya i asina ta mi ta kontento ku Johnny i mi ta kontento ku boso tur tambe naturalmente mi pueblo di Aruba ku a Soportá mi semper di foi chikito y despues yega e momento cu mi a bay na e bida internacional. Hopi agradecido na tur esaki cu ta parti di mi bida musical. Hopi danki. Bo por añadi algo di e premio of e reconocimentonan cu bo a haña di Una Red y Premio Conga, si bo por ta asina bon? Sí, e una red ta un premio ku tin ayanan ku a rekonosé mi un par di luna pasá ei. Mi ta bibando na Aruba, mi por a imaginá ku bo bisa nan ta kòrda riba bo. Anto despues nan ta manda mi e e invitashon pa mi ta einan presente ku una red a entrega mi un reconocimiento muy especial na mayoria di esnan ku dje e epoca ei di epoca di aña ochenta i parti di nobenta ku a forma parti di e merengue e epoca di oro di merengue manera semper e hopi dje periodistanan i e promotornan a bisa tabata merengue tabata grandisimo i asina nan a forma parti di dje i di mas kosnan ku lo boso bo mira e dia diesnuebe ku boso no por imaginá solamente mi por bisa ku nan ta eskohé un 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 diesinku salsanan mas grandi di Repúblika Dominikana pa historia di Repúblika Dominikana anto den e diesinku salsanan ei ku mi ta bisa Tur ta dominicano, menos uno cu yama Robert Jandor, cu ta di Aruba memey nan, anto e number cu mi gara memey den e di e diesinconan ta gewoon algo bunita, nan tin cu bay pa boso wak e. Esey ta referencia na salsa di e salsologo mayor Eugenio Perez. Eugenio Perez. Y bo ta den e buki ey. Mi ta den e buki, mi ta den tur cos. Johnny Ventura ta bin cu un buki tambe, e ta bezig cune. Tambe mi ta den historia dje buki ei. Mi ta den e buki di Manuel Tejada, un dje gran musiconan di Republica Dominicana. Mi ta den buki di Sonora Matancera. Dus pa boso wak kiko Robo Jandor a significa como un Arubiano cu por a por a logra den bida como musico. Y tin mucho mas ainda, tin mucho cosnan mas pa bini. Y mi nan a menciona mi varios bes pa pa el Premio Soberano. Que ojalá. Ojalá no es fácil de conseguir, no? Pero ojalá esey por bini, anto mi ta kere si mi logra esey, lo ta algo mas grande mi ta kere den mi bida. Tremendo seta. Asina mes. Tin e mérito. Seguro. Danki, Robert. Asina mes, semper. Tin pregunta? Kero ta un exposicion cu lo cuminsa cierto dia y dura cierto dia? Kico lo ta na caso? No, den e kaso aki ta manera e ta gewoon un parti, bo bisa no eksposishon, pero bo si bo mira e bon, e ta e filmashon kompletamente di parti di mi bida musikal. El a wòrdu filmá, dokumentá kompletamente pa Mirto ku George ku nan akompañá mi, asina nan ta tresé dilanti ta bai ta un anochi, mi ta bisa den dos den uno ku ta esun di Boselandia i esun e parti di mi. Anto eseinan ta bai pasa espesialmente ku nan por wak e tur e artistanan ku tur e músikonan ku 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 por a papia algo di di mi persona, ken mi tabata na Repúblika Dominikana, kon nan semper nan a trata mi, kon nan a tuma mi. Asina ta. No, dia 19 19 di november. Di november. Seis or ta. E 6 or porta ta habri, 6 or y media laga bisa ta on, prome laga bisa e manera bisa dos den uno. Pero loke Robert a bisa nan e un documental, dus filmacion, entrevista asina na hendenan cu a conoce personal. Nos a topa full e grupo. Tabata tin un almuerzo sacanan cu Tony Luna, guia pa e grupo ey. Pesey tambe mi ta bisa nos aña masha bon. Mi ta bisa ayudo tambe pa medio di consul, nos amigo Nino Felix cu ta decano na UASD, cu ta Universidad Autónoma di República Dominicana, cu nos por haci recorido te na Santiago de los Caballeros, caminda cu e homber aki toca. Tin mucho homber hoben einan cu conoce Robert Chandor, miho cu Robert Chandor conoce su mes. Un guy hoben, su cas, e tin un estudio, loke tin di homber aki, e sa tur cos, cu corigi Robert, no, no, wait, ta tal dia, ta tal cos, tal camino ba ta. Tur cos Entonces, ey tambe ta bin den. Dus pa nos, hopi sorpresa, masha ameno, cu nos a haña yanan, paso nos bisa, y kisas tin cu puntualisa esaki. Tempo Robert ta aya, no ta tin medionan di prensa manera tin awe, manera bo tin otro personanan di prensa cu ta baya for filma asina facil. Kier decir, tabata hopi buscamento di footage y mi ta bisa un cos cu ta resalta fuera di e cantica "Yo me dominicanizo". Por ehempel, e homber aki cu su 22 aña, y como decimos en español, como un chamaquito, ta canta "Cómo fue", y nos mira Benny More cante tambe, dus cu ta un bolero. Ta pesey mi ta bisa, Robert Chandor, fuera cu ta salsero, cu ta sonero tambe, cu nos a mustra den Museo de la Salsa, bolerista, y e ta merenguero, y e ta tumbero, un cos cu nan ta toca caba 200 aña pasa na República Na la República Dominicana. Y manera mi ta bisa, Johnny Ventura tabata aki pa e, tabata cu Rafael Itier, y persona cu ainda ta corda aki na Aruba, por ehempel, cu yega canta "Julia, Juliana", cu el Gran Combo, un par di aña pasa, ta como si fuera ta Fejira la bin cu nan, semper ta cu nan. Y te dia nan pone canta. Si, ta parti di cu Johnny no tabata aki den su principio ni pa mi bay ni cu Los Hijos del Rey ni cu MS. Su soño tabata cu echt pa mi bay cu Gran Combo di Puerto Rico. Y na tempo cu Andy Montañez a sali, el a bay Dimension Latina. Anto Johnny, fe Aruba cu na mes Johnny yama Rafael, bisa cu Robert, mi tin cantante pa bo pa reemplasa Andy Montañez. Anto el a bisa, un bota el a bisa mi ta na Aruba, y di, "Ah, eso yo lo conozco muy bien", Rafael a contesté. Rafael dice, el a canta cu nos, mi sa DJ, pero e tempo ey tabata full dificil, anto manera hoy en dia tin tur medio, telefon ya, bo comunica, e na Rusia, mesora nan hay'e na Japon caba, nan hay'e na America caba. E tempo di mi no tin nada di cos na tabata dificil. Na Aruba ta na klepa aki so ta tin telefon, no ta tin telefon yo camina mas na Aruba. Ya, no tabata tin nada, ta e tempo di mi ta radio, ta cassette, tabata cartridge. Ah, ma mira tur e cos di mi bida, ya spela cu ta pasa pa e 45, e long play, cuanto tin riba, di mi mes, cu mi mes tira mi carta riba nan. Bo tin parti na snela cu ta bay, despues e ta bira edad, despues el bira e mini disc. Tempo di mi ora nos ta graba riba reel, e tape, e esey ta tempo di mi, no ta tin tempo ni nada di otro, no ta tin beeper, no ta tin nada na Aruba. Ya, despues tur cos a cuminsa bini cu hoy en dia un artista tin asina tanto oportunidad cu por yega asina den medio mas facil. Tempo di mi no. Y pa bo yega bay memey di tur hende no tabata facil. Ya, y mi ta kere tin un cos cu a yuda mi hopi bon, cu mi tin cu bisa awe un bia mas, ta cu ora cu mi ta memey di tur artistanan, mi ta cora ora mi yega na Puerto Rico, mi haya mi den un sala, manera esaki, anto mi ta yami cu Celia Cruz ta teinan, ken teinan, Oscar de Leon teinan, Ismael Miranda, mi ta mira e e e e otro einan, mi ta mira esaki einan, tur e gainan di Fania, Bobby Valentin, Roberto Ruena, Larry Harlow, a keda para asin aki, mi a keda wak. Anto mi ta bisa, aha, unda mi kuminsá awo? Ku ken mi ta e papia? Unda mi ta? Ya? Ku ken bo ta e papia? Ku ken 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 bo ta? Bo no ta nada. Ya, te ora bo yega meimei nan. Bo mester bai wak kon bo ta bai hasi bo bida pa bo prepará bo mes pa bo yega einan. Awor mi bisa boso awe, tur ta mi amigu awe. Tur. Delaster un ku tin. Pasobra unda ku manera tin muchanan di pachanga mes ta bai baila afó, nan ta bisa somos di Aruba, nan ta bisa, usted conoce Aruba Jandor? No pa nada, prome ku nan ta puntr'é. Di dile mucho recuerdo de mi parte. Nan ta cu manda cu saludo pa mi. Tur mi a bira amigo di tur. Despues tur tabata ke, mi ta bisa Roberto Ruena tabata ke mi canta cune, ke ta e bongosero di Fania, Bobby Valentin. Nan tur tabata ke pa bay Larry Harlow. Na Aruba mi den Club RCA a bisa Vicente Kelly, mi ta bay ke gay ey. E tabata e pianista di Fania. Mi ta tin asina tanto oportunidad den mi bida. Y, y e tempo ey ta otro. Un ta manera mi a splika awendia ya anto tur kos ta asina fásil e tabata ful otro un ta un ta asina fásil pero si mi ta bisa mi ta agradesido di ku mi ta memeinan anto nan tabata bisa ese muchacho di Aruba de Aruba y ke tu hase kon tur esta hente mi di ya ya anto mi ta agradesi Johnny Ventura kon bo por yega memeinan Anto nan ta mira bo diferente, pasobra semper tur musico ta venezolano, of e ta dominicano, of e ta colombiano, of e ta puertorriqueño, of ta cubano, panameño. Bon ta haña un arubiano mi mira? No ta berdad. Y mi ta bisa boso awe prensa cu e Angeliop di Corsou a bisa, Dios descansa su alma, el a bisa Johnny Ventura, su soño ta E mira un antiano e por ta di Boneiru, e por ta di Kòrsou òf e por ta di Aruba kanta den Madison Square Garden. Duru pa bo drenta ei den. I ku honor mi ta bisa boso awe, mi ta promé ku a drenta ei den. I kuantu biaha? Dieseis. I kuantu biaha sera show? Komo kuatro, sinku, seis biaha. Sera show cu Yomi Dominicanizo cu Los Hijos del Rey, sera show cu Johnny Ventura, Rebeca. El otro, entiende? En el Madison Square Madison Garden Square de Nueva Garden, York. Carnegie Hall, Radio City Music Hall, na Hollywood, Viña del Mar. Mi ta di dos paso Julio Bernardo Yusan ta prome rubiano cu a canta den, den Viña del Mar. Ami ta di dos, Hilbert ta di tres. Dus e storia nan ta core Poliedro. Puerto Rico, ah, tur. Ya, dus, ma bai asina tanto caminda cu pero e tempo ya no tin e medio pa trece esey dilanti. Ta p'esey awe nos ta aki Robert pasobra Robert Chandor merece. Nos duna un fuerte aplauso. Danki. Pregunta. Conseho na e musiconan yong, generacionnan yong. E músikonan yonan mi ta duna nan konseho komo studia músika. Bèrdat e aparatonan awendia ta asina fásil pa nan hasi loke ku nan kier kuné, pero studia músika, prepará bo mes i hasi loke bo mester hasi ku ta regla di músika. Pasobra tin bes mi ta skucha hopi kos ku nan ta hasi, mi ta bisa e no ta den e regla musikal i e ta esei nan ta hasi. Pero Ya nan mester puntra hopi, tin hopi musico rond na Aruba cu ta bon prepara pa busina e un Franklin Granadillo, un Johnny Cruz, un Calai, tur e hende, tur e hende ta prepara, nan sa kico nan ta papia, nan por coregi nan, nos t'ey pa nos coregi nan, mi ta scucha hopi canto tin bes palabranan cu ta wordo menciona na papiamento mes of na spañol cu ta full fo'i contexto, contexto cu e mester ta, anto mi ke men. Nan por yega semper puntra nos of puntra mi. Tin musico ta bin mi cas, mi ta gaña boso, cu ta bin cerca mi cu nan grabacion, mi ta bisa ok, cambia esaki, cambia esey. Pasobra bo mes tin haciel, paso ami tempo mi a bay afo, uf, e español tabata, nan mi bisa asina malisimo, ni cu nos a studia na school, lubida, lubida, como lubida, lubida, bo studia na school cuanto cu bo kier, si bo no bibe papia memey di nan, No sale como uno quiere. Y mira como yo lo hablo hoy en día, igualito que ellos, porque yo aprendí como lo, ellos, ellos lo hablan. Me entiende? Es así. Anto mi ta papia meskos ku nan i nan ta bisa mi uno ku mi bai, usted es dominicano? Mi ta bisa nan, sabe, eh, berdad yo no soy. Pero si usted habla como los dominicanos, mi di, porque yo viví en la República Dominicana. Sin embargo, Robert, Fo'i ocho aña bo ta aki, nos no ke bisa tantu aña mas enan. Tika Gil a yigi bisa loke ta cuerda vocales ta diamantenan ta. E pregunta ta con, y mi sa e e contesta mas o menos di loke nos a tende, cu bo por a conserva pasobra nos tabata testigo den, mi ta bisa una red ora ba canta cu bo a subi cu nan a entrega bo merecimento, ba haña bo obliga ta canta y ta balia y nan ke menta como si fuera ayer. Kon kiko ta e sekreto òf e éksito di e kuido di e kurpa di Robert Jandor pa su kuerda vokalnan? Bon, si mi bai, la mi pone prome parti asina, e danki mas grandi ta bai na Rufo Ador. Rufo Ador m'a bai seka dje tuma les di kanto i m'a siña asina hopi fe dje. Anto e ta siña bo kon pa usa bo bos. Anto m'a keda mantené i nan mi bisa asina aki tambe no, ku kanta salsa, kanta merengue no ta meskos bo kanta un bolero ku bo dus bo ta un kantante di bolero so òf bo ta un kantante di kos no, bo tin ku pregoná i pregoná i pregoná i pregoná i bo ta toka awe mañan otro mañan asina. Nos tabata toka ku Johnny Ventura i mi tabata toka práktikamente tur dia. Nos tabata toka Cuarenta, cincuenta fiesta den un luna. Ora nos bai New York, ora nos bai tur caminda nai, ya no ta facil. Anto bo mester keda einan, ya. Anto bo mester prepara bo mes y danki na Rufo Dor. Y otro parti ta cu mi ta bisa, cuida bo mes. Bo staba con Robo Jandor bos dilanti awe, mi por bisa cu tur honor y gloria, nunca mi a purba un tiki di droga. Esei ta pa boso tur sa. Nunka, ni un tiki, nada. Mi no sa kiko esei ta. Semper mi a trata di kome bon, usa hopi remedi di tera, i tòg mi ta un hende ku ta drumi lat i lanta tempran. Pero, mi a kuida mi mes masha hopi mes, mi a zòrg pa mi nunka kai den bisio. I mi a pasa meimei di tur e artistanan sin ku mi por hasi esei den mi bida. Anto e hubentut ei mester pensa pa hasi esei pa nan por tin un trayektoria leu. Paso awor ki kaba mi ta nenga mi edat pasobra Dios, mi ta kontento ku Dios a laga mi nase dia ku el a laga mi nase. Mi tin 64 aña di edat i mi tin sinkuenta i piko aña ta toka kaba i mi ta on ketu bai. Dus esei mi ta bisa e muchanan djawendia kuida boso mes pa boso por yega leu. No hasi kosnan desordená rònt di boso bida, sino e yori musikalmente bo no ta yega leu. Dímelo. Mi tin un pregunta. Aha. Aparte di e evento aki, señor Robert Jandor tin otro proyekto pa hasi na Aruba? Si mi tin otro proyekto asina ku musikal? Si. Semper nos ta pensa riba proyekto, bo tin ku mira e sirkunstansia kon e ta bai. Antes bo ta haya asina CD ta wòrdu grabá. Nan ta cumpra nan awendia bo graba CD mas paso no e no ta bay mas e no ta bay mas anto pesey mi no ta graba CD mas ami ta graba pieza so y pone anto ya por ta un dia nos por coy tur e piezanan pone nan riba un CD wak si nan ta cumpre pasobra e no ta mescos cu antes tur cos a cambia hopi cos a cambia tur caminda rond mundo. Pero constantemente nos ta nos ta ya sigui mi ta papia cu manera mi ta duna e oportunidad na e muchanan cu ta den banda pa nos haci cosnan diferente nan ta papia cu mi tambe un ta mi so ta dicidi mi tin e banda pero semper mi ta laga nan opina tambe anto nos ta haci cosnan pero manera nos ta pensa por ta otro aña haci algo especial ya solo banda show tin ta bay cumpli 27 aña na april. Asina hopi aña mi tin solo banda show caba. Ta asertá awor aki, mi ta interumpí un rato, pasobra tin un deseo ferviente di Robert Chandor i su solo banda show. Nos a papia ku mi lo mi hasi pa pregunta aki. Kiko esei ta? Un proyekto ku lo nase na Aruba, pero un di bo deseonan ta pa toka ku bo banda na Repúblika Dominikana. Sí, esei ta riba tapijt. Manera ta bisa pa nos bai Repúblika Dominikana. Mi a yega di wòrdu aserká vários bes pa un gran promotorianan ku ta promové ku tin e grupo di e esnan di aña ochenta eigenlijk ku bisa ku no tin banda mas ku semper nan ta aktua nan so anto nan ta pone un banda pa nan anto e banda ta kompañá nan ku ta manera un Aramis Camilo. Lamentablemente un Rasputin, ta mi compañero, bo mira su potret ariba hunto cu mi, cu los hijos del rey cu a muri. Aha, el a cabi fayece un siman pasa, na dere antayera. Si, aha, na derele. Gran musico. E ta esun cu a graba e pieza cu mi ta kere bos tur conoce ta, Oye, abre tus ojos, mira hacia arriba. E guy ey. El a hacié, nos tabata, e ta trompetista tempo, mi ta cu los hijos del rey, nos dos ta amigo. Ya, nos dos ta compañero. Anto el a fayesé, anto el a laga asina un legado atras, tanto pieza ku el a gosa. Anto bo ta bisa e tambe ta ta den e grupo ei di los años ochenta, nan ta yam'é los años dorado, asina nan ta yam'é. Anto mi a wòrdu aserká pa Bebeto pa mi bai Repúblika Dominikana i aktua ku nan tambe. Kon bo ta kere nos por realisá e deseo ferviente di bo ei? No, masha fácil. Nos ta papia ku Bebeto i ta keda kla. No, pero financieramente, no, kisas ta bon bisa e deseo di Robert, nos a kombers'é na vários okashon, na New York, e biahanan ku nos tabata kuné na Repúblika Dominikana, dos, tres okashon. Pero bèrdat nos kier hasi esei un, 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 un posibilidat i ta p'esei nos ta pidi kualke komersiante ku tin, mi ta bisa algo di mas ku kier hasi esaki, kisas ta bon pa aserká i. Sí, nos a pens'é. Robert su solo banda show. Nos a pens'é entre músikonan mes nos a papia i mi a bisa mi a aserká Sergio Vargas, mi a papia ku Johnny, mi a papia ku Fernando, Eugenio Perez, Sócrates Abreu, Bebeto, Ku nos ke hasi esei, e rento nos ke pone un fiesta grandi ayanan ku nos por bai hasi. E muchanan den solo banda nan kier bai tambe pa nan wak e parti di mi ku mi a konbibí ayanan. Naturalmente lo mi aktua ku e banda mes, solo banda, i nan lo wak mi aktua ku manera ku Johnny, ku ku asina e ya. E parti di kosnan ku ku mi a hasi i mi ta kere ku ta na su lugá pa nos bai Repúblika Dominikana bai hasi algu bunita. Nan a keda di, sabe ke iban a juntar a los hijos del rey otra vez. Eh, se estaba hablando. Se estaba hablando eso, entonces los hijos del rey, ta, ta, mi sabe cantante de los hijos del rey, ta, ta Fernando Villalona, Sergio Hernández, Raulín Rosendo, eh, eh, eh Luis Manuel Weber, uh, um, estaba Bonnie Cepeda, Rasputin ya se fue, eh, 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 así todos, estaba Robert Yandor, estaba Dije Sergio Vargas ya, a bisa Sergio Vargas caba. A, a tur e gainan asina famoso, ya, ku, ku, ku a forma parti di e grupo ei. Anto nan a keda di forma e grupo ei bek nos tur, nan ta bai wak kon a pone nos tur huntu. Imagina boso ku nan kier hiba nos Madison Square Garden pa hasi un show grandi ei den. Mi no sa kon ta bai para nan ainda. Ta nan tin ku bai disidí. Ta solamente mi a yamada. Mi ta bai. ¿Qué, ¿Qué piensa usted de esa idea, señor cónsul? Excelente, porque eh, se está usando eso en los últimos tiempos de juntarse a todo de el mundo. Juntarse los artistas brillantes de la época dorada del merengue, De merengue. de los años 80 y de los 90 también. Exacto. Entonces, el gran combo ya lo hizo. Ajá. Y algunos otros más lo, lo están haciendo en Puerto Rico también. Eh, la Coco, Coco Van lo hizo La- hace poco. La Coco Van. Ajá. La, eh, la- las muchachas. la eh, Rica Arena lo Rica hizo. Arena, varios de ellos lo hicieron ya. Pues buena idea. Estamos esperando los hijos de rey ahora. Señores, creo que con esto lo hemos terminado. Tenemos, como dice, dicen de Héctor Lavoe, hombres que pueden, digamos, respirar debajo del agua. ¿Eh? Esto lo hacemos. Gracias un millón. Si hay más preguntas, nosotros es nuestra pasión de conversar, de conversar, dialogar. Pero lo dejamos acá. Y cuanto a usted le gusta. Correcto. Esaki ta E Arubiano, bo website.